Recibimos en Estilosas de Verano a Viviana Miranda. Ella es la creadora de una marca de jeans que ahora nos cuenta. Bienvenida, ¿cómo te va? Hola, Elvio. Bueno, muchísimas gracias por la invitación. Estamos muy contentos de estar en tu programa y bueno, por esta oportunidad que nos das. La verdad que darle oportunidades, como ella dice, a gente creativa que hace, en este caso, la jeanería y la moldería que tiene Viviana Miranda en su marca es excelente. Contame cómo nace. Bueno, muchas gracias. Sí, bueno, Walls nace por un proyecto personal donde en una etapa de dolor de mi vida tenía que encauzar eso en algo positivo y bueno, logré crear la marca donde, bueno, puedo plasmar todo lo que sabemos. Porque nuestro eslogan es eso, sabemos lo que hacemos y es real. ¿Qué significa Walls? Bueno, Walls significa lobos en plural. O sea, cada detalle que tiene relación con la marca está pensado. Por ejemplo, significa un nombre que tenga fuerza, como nuestros diseños. Que tiene que ver también con la naturaleza, ¿no? Porque un lobo es... Claro, sí. O muchos lobos es eso. Sí, sí. En realidad fue una búsqueda intensa de 2 meses para encontrar el nombre adecuado, porque el primer paso fue registrar la marca y en esa instancia era donde nos dábamos con que la mayoría de los nombres que buscábamos estaba registrado. Entonces, sí, ahí buscamos entre los animales salvajes que se relacionaba con nosotros. Esta jauría de lobos que va por ahí vistiendo a hombres y a mujeres como estamos viendo. Contame, ¿haces una cápsula anual, una colección? ¿Cómo se maneja la línea? Nuestra marca lleva cápsulas de temporadas, digamos, y dentro de esas temporadas tiene distintos estados, digamos. ¿Por qué? Porque tenemos la línea clásico, y a su vez le anexamos todas las tendencias de moda. Los colores son pigmentos muy puros porque compras el material en blanco y lo llevas a los tonos de tendencia. Exacto, sí, sí. Bueno, por eso, o sea, nuestra marca, la identidad principal es la calidad y eso se gana o se logra desde el primer momento que empezamos a seleccionar los materiales. ¿Sí? La materia prima, usamos la mejor materia prima. Y tanto en jean como en gabardina siempre usamos elastizados, telas elastizadas que tienen buena calidad, por eso el tema de los pigmentos que hacías alusión vos son geniales. Vamos a contar que Viviana Miranda, aparte de ser diseñadora de esta marca, que la verdad que va a pisar muy fuerte en Córdoba y en el interior del país, también es docente y equilibras la balanza para hacer las dos cosas. Sí, sí, sí. Bueno, en realidad son 2 actividades, 2 rubros que para mí se relacionan todo el tiempo, porque soy profesora en economía y yo a mis alumnos, por ejemplo, les enseño contabilidad de costos, donde les llevo un pantalón desarmado y les explico cómo es el proceso productivo y cómo se contabiliza ese área. Así que porque lo llevas a la práctica. Sí. Viviana, también sabemos que hay un guitarrista muy conocido en Córdoba, que es la cara de la marca, que estamos hablando de Marcos Casco. De Marcos Casco, sí, sí. Bueno, en realidad en eso que te comentaba de que en esto de los pocos años que tenemos en el rubro, nos han pasado cosas muy interesantes y una de esas es tener la imagen de la marca a Marcos Casco, que es el guitarrista de la banda. Claro, porque también vestís a la banda, ¿verdad? Claro, la banda más grande de Córdoba. Sí, totalmente, sí, sí, sí. Sí, Walls viste a la banda más grande de Córdoba. La verdad que es un placer, esta mujer trabaja mucho, hay un equipo detrás de ella que es minucioso. Seguimos viendo imágenes de esto que es Estilosas de Verano.